Kedamtang Chiti achiklo pen constituency tin along kapadoponbom monsam lapen kachingthur amei pini kapadosi lake Duarbagori constituency Deithor Mini Stadium alongsi padoponlo. Karbi Anglong along non an BJP asorkar kechari pen monsam lapen Team Karbi Anglong ahin pen kopi kachingthur amosi kedengpon ma heihui aphuthak solangdo arat atum pen chethan chimun kapadoponji aphan kedamtang Chiti achiklo pen a constituency tin along rat ameipi padoponsi pini Duarbagori constituency alongsi kejutsi mate angdung kiti amei padoponlo. VDC Chairman Sarkoi Rongphar pen kechari amei along MAC Richard Tokbi ahin pensi mei kepha alamthe jaipon. Laso aphi alohi atum aphan lam kethan apor kipi ahut MP Horen Sing Bey kaningje ateng ke Duarbagori MAC Richard Tokbi kejaponlin keme ajoksi pini ongdung abangphu bangphi atum nangchetodunlo. Lapen kedamtang EM barim Roton Ingti ko-ansi sai keklem ma pini Richard Tokbi MAC chot seta phan kep sose asai keklem thekponlonglo. Clause 2.3 ke Karbi Anglong aphan chojordetlo pu APHLC pen prekjam asong atum akoi kevan ke chokche. Athe laso alamdon lake Karbi akhei aphan thang kanahok ave pusi MP Bey asangho pen ningjepon. Halapu MLA mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin kaningje ateng ke Duarbagori ke non kachingthurnei a constituency manpo. Athe Kaipholangso Langvoku pen chenglok kejui kelang adim langmeponbomlo. La-anchot kali Borpung Tarapung kedamji aphan Panjan pen paka ali kaselam pangchengpon-etlo. Setame EM barim Roton Ingti ke sarpimar atum aphan mihi kepachek along thusi keronponlok pusi Momin karbok padopon. Lason thakthaksi alohi sarpo aman pen kachetongdun CEM Tuliram Ronghang ahin pen Dolamara along National Bank kevanji aphan lamthe chechakponsi alangli kaningje ateng ke Dolamara pen Deihori along kuti isi isi atangka pen auditorium hall kimponji. Lapen Diring along kuti phokep atangka pen Eklavya Residential School kimponji. Anparta Deithor along irrigation sub center lapen Deithor arlok along thesere kedopik ajok Central Sorkar pen chingvaisi cold storage kimponji pusi CEM lamchak chipipon. CEM Ronghang asangho kaningjethu ateng ke Deithor pen Rongbonghat lapen Deihori arlok an kedam kevang kejoikeji aphan kuti krephli atangka panongponsi asai klemponbomlo puta alangli penang an kachingthur amo kedengji aphan kimponji pu alamchak chipiponsi kevangji MAC kilik ahut MAC Richard Tokbi aphan kacherapdunji aphan ta kachiningri padoponsi kedamtang arni pen KAAC along inglong aso aphan inghoi keraipi kaveder ajok parok akhei atum mate keche aso kachepahaipon aphai dopiklo. Lasi non risim ke-or asong atum lamdon kachetok clause 2.3 along kechokche pu kipu ke angkur kave alam. Lasi inut banghini atum amethang jongjung ale aphan kapachethang tap alam along manghudun nangne puta KAAC CEM Tuliram Ronghang ningjepon. Mei along Congress asong pen danglok prekjam asong pen bang 170 arat atum BJP asong along chepa-okdun. Star walk, সেইটো নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত প্ৰথম ইয়াতে আমি দেখিব পাইছোঁ, সেইটো আজি উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু ইয়াত আগন্তুক প্ৰজেক্টবিলাক VIP cottage আৰু জেনেৰেল কটেজ, টুৰিষ্টবিলাক আহিবৰ কাৰণে যি সুবিধা দিব লাগে, কেফেটেৰিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ৱেটিং শ্বেডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কাৰ পাৰ্কিং পৰা আৰম্ভ কৰি, আৰু তাত গেট, যিটো এণ্ট্ৰি গেট, সেই গোটেইখিনি আমি সোনকালে আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হ'ব। আৰু আজি ইয়াৰ স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স 10 ক্ৰ'ৰ্ছৰ দিয়াৰ বাহিৰেও ইয়াত বাউণ্ডেৰী ৱাল পৰা আৰম্ভ কৰি পেভাৰ ব্লক আৰু ইয়াত সেই চাৰিটা বছৰত 370 আঁচনি বৰ্তমানলৈকে সম্পূৰ্ণ হৈ গৈছে। কিছুমান আঁচনি আমি উদ্বোধন কৰা নাই। RCC bridge প্ৰায় ছয়টা ইয়াত কমপ্লিট হৈ গ'ল। পেভাৰ ব্লকৰ কাম কৰি আছে, ৰাস্তাবিলাকৰ কাম কৰি আছে। সেই গোটেইখিনিবিলাকৰ আঁচনিবিলাকৰ আমাৰ এদিন আৰু আমাৰ উপাধ্যক্ষ ডাঙৰীয়া লগত লৈ, সাংসদ লগত লৈ আমি একেলগে আহি ইয়াত উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আহিম। আৰু আজি মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, দেইথৰ আৰু ৰংবংঘাট দলামাৰা কমিউনিটি হল, সেই কমিউনিটি হলটো ইয়াত আৰম্ভ কৰিবৰ কাৰণে মই এতিয়া আজি মিটিঙতে ঘোষণা কৰা হৈছে। Pini APHLC pen bang phodo. Nelitum along pini kadokave don 179 pen angbong ke don 170 abang ke Congress pen lo. Anpen ke don 5 abang ke APHLC pen. Te kali ke kopi asong pensi? Neli ke Congress pen lo. Neli Congress, dak Mondol Congress President neli ningkan 7 lo. Laso aphi neli hadak pen che-osi non dak BJP alongsi neli klemdun thulo. Si pini neli along jelangdun atum an, lapen neli along nangdo atum an, neli kadokave don 170 armu atum neli along nangdo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.